Adal Biblia. Ti Biblia, sao ti Dios, sao ti biag. Programa apakangagan kadag iti pampanag amay naig iti sao ti Dios, apakasarakan iti biag nga agnanayon. Dagiti nailanad iti daytoy a libro, na isurat da, tapno mamati kayo ani Jesus, isu ti Kristo nga anak ti Dios. Ket babaan iti daytoy apamati, maaddaan kayo kuma iti biag, gapo kankwana. Programa tayo, Adal Biblia, sa uti Diyos, sa uti biyag. Good evening, good afternoon, or good morning. Kada kayo kabsat, gagayem, papagayam miday, titangatang, Reverend Lester, pakablaw, kadagiti kabsat tayo, ang susubaybay, tinating ang programa tayo. When kakabsat, good evening kada kayo amin. Good evening, Father Berlin. Kaya idanon mi man iti nabara nga panagkablao mi. Kada kayo apong agsubsubaybay iti daytoy nga programa. Kaya iti daytoy matlang dagiti naayat nga umay agdengdengeg. Subsubaybay iti Facebook Live. Kaya iti daytoy DCWT Radio. So, good evening kada kayo amin kakabsat. Then good evening, kaya't kantaan tayo man pa iti Apo, baniti daytoy nga kanta. Yes, Christ be our light. Ni Kristo kumangag paiso iti silaw ti biyag tayo, silaw ti lubong tayo. Tako na tayo kat nga rod, saan lang at itinapay ti pagbiag ti tao no di pa'y katunggal balikas, nga gapu iti Diyo. Kat ang road gabsat, ito tayo pa nagprograma manin, tayo kat nga rod amwen, kararagan kay biyag, dagiti sao ti Diyos, kat dawatin tayo, ti panulong iti Apo, pamendisyon na kada tayo, kas kadaw yan na, babenkat nga rod iti kararag, dawatin tayo, ti panangidaulo ni Reverend Lester. Tayo nga rod agkararag, iti naganti Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Amen. Amami na ilangitan, da kami manentat nga kanito, no may agdengeg iti balikas mo, iti saom. At tapos, ika po iti makipag-adda, iti daytoy nga Adal Biblia, ket sa pala ko mata iti daytoy nga panagdengdengeg mi, ad-adda pay nga matakwat mi, no niya iti kaipapanan, iti saom, iti panagbiag mi. Ken kastamet nga mapaununeg kuma iti
panakilangin-langin may ken ka. Kaya dawatin mi apo nga ibaon mo iti Espiritu Santo tapno sumut lang kumay iti manglawag iti puso kaya panunot mi tapno ad-adda pay nga agbunga dagitoy nga saom nga denggan mi tatang gabi. Amin dagitoy dawaten mi tinagan ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. Amen. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Kaya manin, kablaw kat nga rod, kadagiti amin nga agdangdangeg, ng subsubay-bay ti dayti nga programa, kumusta kayo apo? Kaya sapay kumata si kakarad kantaylanta, tani madadumet nga madadu, da ito'y makunang kaso iti COVID-19, kan kastapayan, kaya dan sa iti Baguio. Tata, da Baguio niya, Reverend Lester? Bueno po, dati When, so, ito'y ingat-ingat kabsat yung Kristo. Kaslakit kita DJ winter, ito yan, pag-asa kita dumalan sa amat no bigat, tayo nga Baguio dito yayan tayo. So anyway, sabay kumata maprotektaran tayo, kadagito'y nga didegra iti panagbiag tayo. Kaya kapsat kang Kristo, alantay na ito'y kundaway, nga mga kablaaw, kadagiti kasangay, kanag-aniversaryo, iti da ito'y lawas. Ito no bigat, unti ang birthday no bigat, Reverend Lester. birthday ni Father Benedict Villapa. Okay, so greetings ni Father Benedicto Villapa, so nakit nga ro ti parish priest ti Don Bosco Parish ti Trancoville. So nga malagip ko jay kunana Benedicto tinaga na but nagapu jay iti Benedictus, no? Jay blessed kat nga ron piman agpay so siyempre amo tayo ket ka-birthday na ni Mama Mary. Mama Mary no bigat September 8. So greetings kani Mother Mary kan siyempre kastapayan iti Kwasi Parish ti Ambyong piyesta daket nga rod no bigat. Kastapayan kaya tadapay ti anniversary. When isumit no September 8, isumit lang apo iti priestly anniversary ni Father Victor Monar. Reverend Father Victor Monar, na ti parish priest ti ito yan, Our Lady of Lourdes, Kisad, iti Baguio. So greetings met kani Father Victor Monar, and kastapayan dagiti pumarokya met lang iti daytang parokya ti Our Lady of Lourdes, Kisad. Kaya ito numay nga September 12, ito yung may nga Domingo, dati ang birthday ito Reverend. Ag-birthday ni parish priest iti Itugon ni Father Rolly Boasen. Okay, so ni Reverend Father Rolly Boasen, Happy iti birthday apo. St. Charles Borromeo Parish, happy birthday. Kaya greetings kada kayo ta, kabsat mi nga taga Itugon. Kaya sapay kumata sumaysa tayo ti tiempo tayo manin nagkabayo ay bantay ti huling kan lawigan, no? At least dati kabayo tayo jay napadas magkabayo Reverend Hampay Lester. apo. Ipakita gawin na Reverend Kennard ti picture na nga nagkabalyon sa Dikalman. Ay ipadaso nagpenta siya sa ati kabayo may ti kabayo nang naro mapanijay kat nga road barrio niya. So wow. So greetings sa kay Itugon kani Father Rolly Buwasen nga birthday ito numay nga Domingo. Kasi namin kabsat, may palagip kada tayo, ay tinay ito'y, well, sayat mat nga mamuan tayo, iti mapaspasamak ti aglawlaw tayo niya. So, iti international nga level, akit daday ito'y ang angay, yung paspasamak nga makuna nga International Eucharistic Congress. So, pang manuday ito'y, Reverend Lester? 52nd. 52nd one. So 52nd day ito nga International Eucharistic Congress. The 51st kat naangay kat nga ro dito lugar tayo. Ito Cebu. Iti yan yung atawan din dyan. Lipatak pa yun. Mga 2015 or 2016. Anyway, some years ago. So, iti last year kuma, ito 52nd Eucharistic Congress. Nga man nga ita dito yung pandemic at na-postpone
hoping nga dahito yung tawan kat napintas ko mati sitwasyon nga tuloy lang ta. Nga manya nga di masapol nga maituloy lang ta mo dahito. So reno limited ti agpartisipar aket mang angay tataket nga ro ti 52nd International Eucharistic Congress ijay Budapest, Hungary. No. Wow. So daday agsalsaludsod ang ano niya ti impact na dayto niya. Ti impact na dayto ti biyag tayo kas Kristiyano Katoliko ta patsyon tayo ket nga rod nga iti nasantuan na misa isu iti natuin taraon tayo, it's our nourishment, our food for the journey. Saan ka di, Reverend Lester? Amen na po. Amen. Well, so, dahil man kapsat ken Kristo, ti may palagip ka na tayo. Yung kasta pa yun, siyempre, manin, di tinalantan tayo, di palabas nga lawas, kita dahil ito'y may panggap kat nga ro ti season of creation. Saan ka di? Wala po. Kita daday ito'y in TED kat nga ro ti CBCP nga pastoral message, may panggap iti dahi ito'y nga rambak ket nasayat nga tayo manin kitaan ket nga ro iti sumagmamonong puntoy jay nga kadagiti parokya di Kalman saka mo di parokya nga mga dati na basa dayto no saan at least na mention da niya mention da dayto may panggap ket nga ro ti season of creation ay mensahe dagiti apo nga bispo ket kunana dijay journeying together the season of creation 2021 towards renewing the oikos of God. So, manin kano nga marambangkan da ito ikali Reverend Lester? Iti po kat nagrugi nga pinambakan tayo idi September 1 until October 10. So, iti po di... Okay, when? So, marugyan ko na rin September 1, then hanggang well, normally October 4. DJ kat iso ti piyesta ni Santo Saint Francis of Assisi, no? So di kat nga ruti asidag iti mako ng nature. So DJ originally ngam kapunta da tayo iti lugar ato pagilyan ti Pilipinas ket DJ creation is very much connected also to our being indigenous peoples. So na-extend DJ ti panakarambak ti IP Sunday. So second Sunday of October DJ dito ay lugar tayo nga Pilipinas. Ket Reverend Lester da nga jay kas lang panakaistorya na mo diti background na ti season of creation nang runa gapukan niya po Santo Papa. So na mention mo lang dayto iti pastoral message ket nga rod. So nasayat nat kay palagip tayo manen dayto man palagip ta dayto Reverend Lester no anya ti kas lang background na dayto no history na iti season of creation. Wala po kahit kuman nga basaan dito little background no, kas ano nga nagrugi dito celebration of Creation Day. So from September 1 to October 4, the Christian family celebrates the beauty and goodness of creation. This global celebration began in 1989 with the Ecumenical Patriarchate's recognition of Creation Day, which is September 1, and is now embraced by the wide ecumenical community. And in 2003, through the pastoral statement of the Permanent Council, celebrating Creation Day and Creation Time, the CBCP, the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, called for the observance of Creation Time. In 2015, Pope Francis formally added the World Day of Prayer for the Care of Creation to the Catholic calendar as an annual day of prayer. And in 2016, the Holy Father officially invited all Catholics to celebrate the full season. This year, our theme for the season of creation is a home for all, renewing the oikos of God. And kung kunani Father Berlin Tatay, in the Philippines, we extend our celebration of this special season to the second Sunday of October, which is the Indigenous Peoples Sunday. Ita po iti
just a little background that nga celebration. Amen. So, DJ man, kabsat kang Kristo, kat nung tayo kitaan ka nga ron, uray idi, nagdugrugi daytan, no? So, as our action matang, agpaisukat nga ron, kaya ito yung problema tilubong, na makunkunang climate change. Kaya so nga, dahito ituloy kat nga ron matlang ti CBCP, nga mga bagagada tayo, no, nyamot dagiti kan mabalintay ang aramidan kat nga ron, nga pangrambak iti daytoy nga Laudato Si or Season of Creation. So dati basically talo nga puntos dito nga ina bensa-bensada kaya tanya daytoy umuna ka di Reverend Lester. Ito ako di kunati CBCP. Kunamat lang niya iti CBCP President ni Archbishop Romulo Valles. Kuna nang invite na tayo to celebrate the season of creation with your families, with our families, communities, and parishes. And kung nanapay, to help you with the celebration, please visit the Facebook page, the CBCP Laudato Si, for more resources. Makita tayo dito nga Facebook page iti CBCP Laudato Si. Adumet dagiti bambanag, mabalintay yung aramidan. Nagado EJ dagay programs nga mabalintay nga i-adapt to celebrate as a family, as a community, and as a parish. Today apo. Well, so DJ kat nga agpaiso na niya, no, also mat dito ko na tayo yung Facebook. So, dadya iti naduma-dumang aktibidades, so na updates, nga mabalin ngayon tayo kitain, iti dahi takot nga ron. No, i-search lang jay CBCP Laudato Si at dadya agparang dayta ket i-like yo ma-update kayo tumet dagiti bambanag nga DJ nga ron panang i-aplikar tayo met iti panitoy panang i-out tayo kunan na iti pamati tayo DJ ket nga ron ket panang ibiyag met lang iti pamati panangaywan iti aglawlaw tayo kabsat. So kunan na si celebrate season of creation with your families. Sa nung nga agpaiso di jay, mapalinmet nga tree planting da nga tayo sa family. Kasi Siguro aglinis di balay. Aglinis, siyempre, aglinis di balay. Sa family. Makiparticipate na giyamping, malagip ko jay na-mention ti, kano ka di jay. Nung napan kami jay Palawan idi, kat dati nang mention jay nga dagiti agsagsagana nga agkasar parte na DJ programa daket agmula da ti mangrove. Oh. Ijay nga rupiman ti adumat ijay. So nagpintas mo DJ agpaiso ya. A symbol of pasiguro di ako. Commitment. O na commitment nga agpaiso kinyada ken iti aglawlaw met lang agpaiso. So nga kasano nga tadi baka na set nga daftaran siguro DJ ya. Anyway, DJ ti may sakit nga ron na mabalin nga ramiden. So as a family, as communities, siyempre and parishes, so basically dadagito imet mang angay niya kadagiti na dumaduma nga parokya nga agpaiso na mabalin nga ramiden tayo ket nga ron. So data tree planting, panaglinis, anya pay na dumaduma bambanag aktibidades nga mabalin nga ramiden tayo. So DJ ti mo na kabsat. Sinan niyo ti may kadwa, Reverend? Ti may kadwa, ket ko nato to participate in the activities organized through the National Laudato Si program to roll out the Laudato Si Action Platform, a 7-year journey together towards living the vision of Laudato Si. Okay. So manen DJ updates nga agaputi dito Facebook ti National Laudato Si program at dayjay ti suggestions nga mabalin nga aramidan tayo. Kaya may katlo dito iti may isang kuna tayo nga simple lang ba nang konkreto dito so inaramid ni Reverend dito so kanya dito Reverend may katlo. Aramid ko lang tatay. Si Baronoak. That PJ Conada to sign the Healthy Planet, Healthy People petition. Okay.
Kana to invite your families and friends to sign this petition for the upcoming two big meetings on biodiversity and climate change. Nanapay, I encourage all dioceses and parishes to use their social media platforms by connecting to the Facebook page of the CBCP National Laudato Si program to monitor signatures from the Philippines. Amen. So, adda da ito eh. Makita yun to da ito. Ano man yun, kita nyo dyan Facebook page, i-search nyo lang da ito eh. Ti internet, saan ka di, Reverend? When up with search you up, kakabsat kat dito Healthy Planet, Healthy People Petition. When? Kat parang tulad tamo di jay, i-encode yun lang yinagan, email address, can di jay lang basically, tapos some comments, no kahit yung comments, then i-click yun di jay, no kayat yung dati updates. So at least kita di naramid ko mat nga pa siya dito siya marunota anya nga dito simple lang nga dito nga kunanagat nga rudi jay di nabasak di jay nga Facebook page na kada dito lima nga rason payman nga imbagada ket nga rud no apay nga sign tayo dita nga petition online no. So muna ket it's a perfect time apay nga perfect time di jay mut lang na ibaga dito mensahe na dito duwa nga anya ito conferences da ito saan ka di Reverend? Kaya po. Conferences ti da ito UN Biodiversity Conference iti first then may kadwa nga another conference UN Climate Change Conference. So di jay ket no aramidan tayo at least jay ti wagas nga voice out tayo da ito anak akan tayo agka po iti baba. Kaya may kadwa, siyempre, dito urgency to act. Urgent namin dito yung agpaison. Tanong madanon tayo dito nga niya level, reversible kung na din dyan eh. So, nung madanon tayo diyan, katawanan na tayo talaga nga makasubli ti dagito eh, kinapintas ti lubong nga kada tayo. So, we really have that the need to act urgently. Those may katlo ko na dyan, the cry of the earth is cry of the poor. No? So na nakita mo siguro niya, Reverend Lester, nabasa din dyan. It's the cry of the earth, cry of the poor. Then may kapat, kung na unite in solidarity, tadi nga ro, nagmaymaysa tayo ito, at least mga boses tayo, akas individuals, akas grupo, kaya siyempre may kalima kita we build a better future. So maki-join tayo ito at we are building a better future for us, for ourselves, for others, and of course for the future generations. So dagijay kamsat kang Kristo, ti ipalagip na da ito nga mensahe, ti CBCP ka na tayo, ti panangrambak tayo ti season of creation. So noon tayo sungbatan da ito nga awis ket di jay nga rod wagas met ada ito nga panangi biag met ket nga rod iti pamati tayo nga sasaumot lang iti Dios so dagito iket siyempre bumba kasta da ita nya saan aduti na dumaduma nga porma na da ito so kasjay met di jay saan kadi Reverend Lester Wala po. well, so When nagpintas man dati apo ta, we are using the social media platform. We can reach a lot of people when they are, especially when they are online. Kat dati samat apo ngay kat saan lang nga para kadagiti Katoliko. awan na No online ngay kat mabalinta. Kuna naman we are actually responding to a challenge nga global. Meaning, well, saan lang problema dagiti Katoliko, no di kat problema tayo amin as a humanity nga kunada. So nga dito apo tiko i-encourage amin, uray naman pa nya nga sekta basta as part of the Christian family, we are all called to act now kunana with urgency. So dito apo nagpintas no when we go online, we use social media platforms. Dito apo. agpaiso da ita kabsat. So thank you jay Reverend Lester ket manen dayti dawaten tayo nga uray limited nga agpaiso ti panaggaraw tayo tani nag GCQ tay paymet ket ngaron manen
Ket anyway, ureno kasya ket makipartisipar tayo lanta kadang ito yung aktibidades ti simbahan tayo, community tayo, gobyerno tayo, panang ngaywan iti aglawlaw tayo. Kaya tayo panang itultuloy kabsat ket kantaan tayo pa man nga rod iti creation, babaen iti daytoy nga kanta entitled Canticle of the Sun. Are telling the glory of God, and all creation is shouting for joy. Dance in the forest, play in the field, and sing to the glory of the Lord. Praise for the sun, the bringer of day. He carries the light of the Lord in his rays. The moon and the stars who light up the way unto your throne. Telling the glory of God, and all creation is shouting for joy. Lanta daytoy gandaway nga may basa kadag ito'y mo nga text tayo. Kuna na ito'y kapag ni Maril Palmero Tigibungan. Good evening, Father Reverend Lester. Kanti kakadwang ang nakatune in. Sang sakamay sa tayo kung mga dumawat. Ti apo na Marswa, tapos sapay kuma, tapos 20 pa nakabalin na. Kat balkutin na ti ili tayo. Tapos may lisi tayo kadag ito'y adado nga variants. Kanda ito'y bagyo nga paumay. Marilo Palmero and family Tikibungan. Greetings on and kada kayo dita kabsat. Tapay dati may sama nito Good evening apo. Great command iti amin na parishioners ti Sablan. Kastamet iti youth. Kanti Kora Parong Kumini Father Julius. Keep safe and stay healthy. God bless met kada kayo. Reverend Ken Father Wen. Thank you. Bring forth in joy. Tapayan, dito iti-text ko na, Good evening, Father and Reverend Lester. Pakidanon man tigablaw kan Reverend Father Benny Villapa. Tasan ko malipatan pa jay program na idi nga lang ati lubong. Numan payawan isuna nasaya at met. Da kayo nga naisukat nga dal Biblia. Kat kablaw kayo. Kablawan kayo met. Tita, tinaimbag nga rabii. Kan kastapit ikaraw ba dito ikidpol ken sabdang. Father ni Denya daytoy salamat. Thank you. Ken good Naibag nga rabi evening. dita. Kasta pa yan kadag iti mitpay nga susuad kay kada tayo iti Facebook Live. Musta kayo? Ket sapay kumasi kakaradkad kayo kabsa. Yes, all creation shouting for joy. Kuna na DJ, Canticle of the Sun. So, sapay kumata tultuloy tayo ngagpaiso, nga yawanan ti aglawlaw tayo. Kerkabsat kang Kristo, tintay pa nang itultuloy, kaya kanya nga itadi nga rod, kung tayo manen, met, nga may panggap ti sao ti Diyos, umay ti pamati, babayan ti panang dengeg iti mensahe. Iso nga dadya ko na tayo ito nga Bible story reading segment. So, untay nga rod isingit man da ito ikabsat, tapno inot-inot nga antay kabisado kumamanin, well, siguro kabisado tayo daitan, na istorya nga nagpintas nga ipalpalagip kada tayo, pabenkit nga rod di pa nakaibasa na iti sao ti apo kada tayo. So, antay manen denggen ket nga rod iti istorya, aga po iti Biblia, basahin kada tayo ni Reverend Lester. Ito yung may basa na daw iti libro ti Genesis. Idi parswaan ni Yahweh
a Dios ti lobong, awan pay ti mula iti daga, ken awan ti bukel a nagrusing, agsipud ta awan pay ti tudo, ken awan pay dagiti mannalon. Ngem adadanom nga agapu iti ubog, ket sibugan na ti daga. Nangalan ni Yahweh a Dios iti daga, sa nagbukel iti tao. Insang aw na ti angas ti biag, iti agong daytoy ket naadaan iti biag. Nangaramid ni Yahweh a Dios iti maysa a minuyungan ijay Eden, iti daya. Sadyay tinangikabilan na iti pinarswa na a tao. Pinagtubo na ti amin nakita ti agkakapintas a kayo, nga agbunga iti nasayaat. Iti tinga ti minuyungan, adda ti kayo ti biag, ken ti kayo iti panakaam mo, iti naimbag ken iti dakes. Adda karayan nga agayos iti Eden, amang pasayak iti minuyungan. Iti panagayos na iti luwag ti Eden, nagsanga ti upat a paset. Pison tinagan ti umuna karayan, ket agayos iti likmot iti pagilyan ti Havila. Dito'y ti pakasarakan ti puro abalitok, agraman bangbanglo, aman mano a masarakan, ken agkakapateg a bato. Gihon tinagan ti maikadwa, ket agayos iti likmot ti pagilyan ti Kus. Tigris ti maikatlo, ket agayos iti dayaen ti Assyria. Euphrates ti maikapat asanga ti karayan. Impan ni Yahweh a Dios ti tao iti minuyungan ti Eden, tapno talunen ken aywanan na. Imbagana iti lalaki. Mabalin mo ti mangan iti bunga ti uray anya akayo iti minuyungan. Malaksid iti bunga ti kayo iti panakaam mo iti naimbag ken dakes. Di mo kanen ti bunga dayta akayo. No mangan ka, matay ka iti isumetla nga aldaw a panangan mo. Kinuna ni Yahweh a Dios, saan ang nasayaat nga agmaymaysa ti lalaki. Yaramidak iti maitutop akadwa ken katulungan na. Nangala iti daga ket inaramid na dagiti amin nga animal ken amin at tumatayab. Impan na ida iti lalaki ket binayan na nga isu ti mangted iti naganda. Noan niya ti awag na kadakwada, isumet tinagbalin a naganda. Tinanaganan nga rud ti lalaki dagiti amin at tumatayab ken dagiti amin nga animal. Ngem awan kadagitoy ti maitutup pakadwana ken katulungan na. Kalpasan na, pinaturog ni Yahweh a Dios ti lalaki. Bayat ti nargaan a panaturog na, nangala iti maysa kadagiti paragpagnasa na tinapalan ti lasag iti nangikatan na. Inaramid na a babae ti paragpag, ket impan na iti lalaki. Kinuna iti lalaki. At damet laengen kas kanyak, tulang ang naggapo iti tulang ko, ken lasag ang naala iti lasag ko. Babae tinagan, talalaki tinagtaudan na. Daytoy ti gapuna a panawan ti lalaki dagiti naganak ken kuana, tapno agtipon da iti asawa na, ket agbalinda a maymaysa. Agpada a lamu-lamu ti lalaki ken ti babae, ngem awan kadakwada ti panagbain. Ti sao ti Apo. Agyaman Agyaman ti ti Diyos. So, di jay kat karon, ti si Bible story reading segment tayo, taday ting rabi, ti story akit nga ro dan kini Eva. Yeah? So, Eve, the first woman, ngayon pankat nga ro di ti Apo, di Garden Eden, kung kurang da jay. Kaya da jay parte na jay, kung nanakit nga, be fruitful, multiply, and fill the earth, subdue it. So, di jay kung na tayo nga na-mention tayo matlang da ito, idi, may panggap kat nga ron ti panangaywan iti aglawlaw tayo. So anyway, thank you Reverend Lester iti daytang panakaibasa iti istorya ti Biblia ket tintay panangitultuloy kat nga ron nga mga miris pay kadagiti daduma nga ibagbagay iti Apo kada tayo ket sublyanan tayo manen dayti ebanghelyo na ibasa kada tayo di napalabas nga Domingo
ito yun, September 5, and that was the 23rd Sunday in ordinary time. Nagpartangag pa iso niya, ti panagagaraw ti tiempo. So, DJ, di magatay di nga madanon na dahi tanggana iti 34th Sunday, ti ordinary time. DJ matkat, DJ panakarambak ti Christ na King. DJ, saan ka di, Reverend? Gwen, so DJ. Kaya antay nga ruda tinggen, DJ naibasa, nagpintasan ng ebanghelyo, tapos antayin to kitaan no anya pa iti may nayon tayo DJ, kabsat, nga puntos nga pagpampanutan ket nga rod. So, Reverend, basta antay man DJ ebanghelyo, nga gapu iti ebanghelyo ni San Marcos. Paimbagen ni Jesus ti lalaki at tuleng ken umal. Pimanaw ni Jesus iti beddeng iti Tiro. Nagna ijay Sidon ket naglikaw iti sakop ti Decapolis, agingga dimteng ti dan-aw ti Galilea. Inyag dagiti tattao ken ni Jesus ti maysa a lalaki at tuleng ken umal, ket nagpakpakaasida ken kuana nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Inyadayo ni Jesus ti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan, insulat na dagiti tamuduna kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na, timupra sa nasinagid ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti langit, nagsennaay sa nakinuna iti lalaki. Ephata, kayat nasawen, maluktan ka. Dagus anakangeg ti lalaki, limukay ti dila na ket saanen amarigatan nga agsao. Imbilin ni Jesus kadagiti tattao adida ipadpadamag daytoy iti siya sinuman. Ngem nung kasano iti panangigunam-gunam na adida isagsarita at adapay ti gagarda anang ipadpadamag. Napalalo ti si Daaw dagiti amin na nakangeg iti daytoy adamag. Kinon kunada, nagsayaat ket din ti amin nga aramid na. Agasan na dagiti tuleng ken dagiti umal. Ket makangeg ken makasauda manen. Ti Ebanghelyo ti Apo. Tayaw ti paypay ken kao Kristo. When so dayay na pentas ng ebanghelyo nakagantayo iti Aramaic nga pagsaw ako na dayay epata kahit nangasawen ket dayay Be open. be open maluktan ka sa dayay. So tay man nga rudluktan ti lapayag tayo para iti puntos sa pagpampanunutan ngay nayon tayo dagiti nang gantayo iti napalabas nga Domingo kita tayo nga rudenggen man ti ibingay ni Reverend Laster iti daytoy nga ebanghelyo. Reverendo. Naimbag nga gabi kada kayo amin kakabsat. Siguro aduti nangag tayo nga reflections. Nagaduti nangag tayo nga sermon, may papan iti daytoy nga ebanghelyo nga nangagan tayo iti Sunday. Kahit kuman kakabsat nga i-highlight daytoy akem dagiti tattao nga nangiyag iti daytoy nga lalaki nga masakit ken Jesus. Well, most of the healing miracles of Jesus nga ket importante iti pamati iti daytoy nga agkasapulan ti tulong nga nagarod no nanggagantayo dagiti imbaga ni Apo Jesus nga your faith has healed you. No, makita tayo the importance of having faith in Jesus iti daytoy nga panakaagas. Ngem nitikitan daytoy nga nabasa tayo nga ebanghelyo ket saan man nga han nga explicit di pa nang pakita daytoy pamati ti umel ken tuleng. Siguro kaslang maawatan tayo ta umel garod ken tuleng saan met nga makasao. Siguro no makasao so na kumati nagkaw nga kunana nga Apo Jesus tulungan nakman paimbagan nak. Nga makita tayo kakabsat nga iti daytoy nga gundaway ket dagiti tattao iti nangiyag iti daytoy nga masakit ken ni Apo Jesus.
Well, nagpintas ngayon tayo kitaan man kakabsat iti the role of the community. Iti akamat iti komunidad, iti tattao, iti panangi iyagda, panangi asidagda iti kabsat da nga masakit kini Apo Jesus. Well, mabigbig iti simbaan, iti akam dagiti community where sick people belong. So nga ito ay tuloy tayo. We can ngati maadal tayo ito yung ebanghelyo to continue to bring people to Jesus. Una nang garod tiya panagbalin nga disipulo nga ikat saan lang sumursurot kini Apo Jesus nga may sam. Nga nga ikat ang hindi ko nada di Tagalog. Nalipata ko basta ko na nga ti panagsurot kini Apo Jesus kat saan nga saggaysa. Hindi kat panagkikibin da iti panagkakadwa. So nga damagan tayo iti bagbagi tayo iti panagsurot tayo kini Apo Jesus ket adda kadi iti inyasideg tayo nga masakit kini Apo Jesus. So dahito iti karit kada tayo kakabsat nga saan lang kumanga iti bagbagi tayo iti kitkitan tayo when it comes to following the Lord. Takkalmat lang ti akam tayo. Well, mabigat nga ikat apanak ijaya nangalisan to give a seminar on dagitoy communion ministers. Siguro that's also part of bringing people to Jesus. Dagiti akam dagiti lay ministers. Makita tayo nga importante damat iti daytoy nga panangibiyag iti pamati nang nangruna iti panangiyas asideg dagiti tattao karkaro dagiti han nga makalinammo kina Apo Jesus dagiti agkasapulan iti tulong kasapulan iti panakapaimbag. So dito Apo iti challenge kada tayo amin nga mamatmati kina Apo Jesus to continue bringing people to Him. So dito Apo iti mabalin tayo nga nayon iti nga reflection tayo iti Sunday. Amen to that. At when nagpaiso di jay beauty ti ko na tayo nga community ito'y biyag pamati tayo nga nagpaiso di personal nga pamati ti maysa nga tao dumakelmet lang dayta iti konteksto iti komunidad paiso ken siyempre di jay tumulong ti community nga mga pasked pa iti daytang pamati tayo iso nga ro di jay agpaiso nga iti taksanggasat ng kaslang paspasama kadagiti daduma ta di jay nga ro all the more nga kasapulan da kumasimba niya muneg umasideg iti komunidad iti faith community DJ pa iti tiempong umadayuda so nga karkaro nga mapukaw da ti panagbiag so nga DJ mamiris tayo kuma DJ nga agpaiso numan pay aket DJ ti challenge sa matang agpaiso tano mamingsan ket DJ community nga agpaiso nga madismaya tayo so nga ron nga kuna ni Apo Jesus nga daday ta kuma panagkikinawatan parte ti biyag tayo talaga dayta ya so da ko madijay panagkikinawatan may sa tayo ket nga ro dito nga turong iti Apo so kantamot sa madijay agpaiso Reverend Lester kantaon ko madijay no Siguro kanta kaslamat lagi pa tayo Apo ti diocese nga journeying as one towards the kingdom. when so, kanta sa Vision Mission song tayo rin we the caring faithful of the Diocese of Baguio. So, di dyan nga agpaiso niya. So, iso ti padpalas tayo nga biyag. Akas may isang diocese dito yung Baguio. Kita da kumaday tang agpaiso caring faithful. Kan kasta pa yun, kahit kumat nga nayunan di dyan, may panggapkaroon dito na ibasa nga ebanghelyo. Kahit kumangay sentro di ay kaslangay nga dumaduma nga gesture no action ni Apo Jesus ijay panang gas na iti daytang umal nya kuna na diyay the deaf mute man so una ijay ket ijay panang adayon na basit ken kuana iti crowd nga men tao iti tao away from the crowd kuna na dijay kaya noon tayo basaan di ay iti na spirituan nga panang basa di jay kaslang wisdom na ngamin lanta jay umadayo tayo
iti makunkuna nga crowd ta sadyay ket matitiling ka na talaga. Padas mo lang umunag iti grupo ti tataw nga agsasaot na duma-duma nga boses day taket talaga nga matitilang tayo saan pa mo ti denggan tayo. Iso nga ada di jay wisdom na jay umadayo kay jay tapno ni Apo Jesus ti denggan tayo ti boses na. Ya. Tanong tayo amerisen ket nga ron day jay tanya ay ti boses kas pangaringan nga mangag tayo. Dari ti aglawlaw tayo, na duma-duma kung na boses ti, kung na jay ala pleasure, position, kanya pa dagitoy pride, dagitoy ti bagbaga iti lubong, mangted kang katiragsak na ita. Baliktad talaga. Sudno di jay iti dengdenggan tayo, akit talaga nga matitilang ka, mo ti aramidem, akit matulang ka agpaiso. Iso nga di jay mo tati yun tayo dawaten pa'y kidingag pa iso jay ito ikat nga roda panakaagas tayo ti panakatulang tayo. In one way or the other kat natulang tayo. Kadi natulang tayo kat kasapulan tayo ti panakaagas. Kita dawaten tayo ni Apo Diyos nga mga agas iti dayta panakatulang tayo tapno denggan tayo isuna. Iso nga kanagod nga rumang nga nang ibingbingay idi nga ada nga jay expression nga kuna na di jay nga dito kunanan saan ka nga min dumdungeg, you are not listening to me. Ti jay ti complain ti daduma tatao, complain siguro iti asawa na, when complain iti naganak kadagiti anak na, when dagiti anak met kadagiti parientes da, karo kadagiti siguro pandemic da kayo senior citizen kung wala dagiti anak ang kayo rumrumar, you're not listening to me kung wala siguro DJ nga ron mabalin nga day tamot nga agpaiso siguro ti bagbangay ti Apo kada tayo, you're not listening to me kan saan uray pa iti day to in relation to manen day tayo panagrambak tayo kat nga ron the season of creation and Mother Earth, baka kung kuna ni Mother Earth kada tayo, you are not listening to me. I've been sending you messages. Kabayan ka dagitoy. Ti floods. Kabutbuteng. Paspasamak. Ti lubong. Floods. Wildfires. Yapay dagitoy. Paspasamak. Landslides. Iti typhoons, hurricanes. Kanda nagpipiksa dahil. Kaya dagitoy. Siyempre, dahito yung pandemic. Ngayon tayo padpadasan. Kita siguro mensahe nga ron dito yung paiso iti inang kalikasan kuna na di jay Mother Earth nga pakahantay yung agpaiso nga dengdenggan iso nga dito iti gundaway alantay dito yung gundaway nga dumngeg iti Apo dumngeg kadagiti dadumamet akabsat tayo ken uray pa dumngeg iti aglawlaw dumngeg ken ni Mother Nature inang kalikasan. Neti Ilocano na kami din. Sang inang sang raparsuan ko na nga ta. Anyway, so di jay. So, dumagag tayo kumangag pa iso. Tado ti bagbaga dagitoy nga saan tayo nga dengdenggen. So nga dawaten tayo ti Apo. Tapno tulungan da tayo. Ikaten na, gasan da tayo. Ti panakatulang tayo. Tapno dumngeg tayo. Tangkadira ba rin? So di jay. Tapos may kadwa nga kayat kung kitaan ni jay, action niya po sus kat di jay. Ito yan panangi, ano yun ko na panangi kabil niya po sus tamudo na. Sulat na jay lapayag. Lapayag ti tao. May nagasan na. Kaya dijay, nagpintas dijay nga tayo Amerisya, nagsipod niya po Jesus, ang kadingan niya po Jesus, kaya iso iti sao. Sao ti Apo, nga nagbalin nga tao. So sao ti Diyos na ita. Kaya nang sawen, ti sao iti Diyos, powerful. At ti panakabalin na dijay. So nga manin, noon sa planta Genesis, sang kadingan ko na daya, let there be light, and there was light. Kasi jay ka-powerful.
ti sao iti Apo. Tatan ni Apo Kristo nga mismo tinagbalin nga tao sao ti Dios. Isu nga di jay di panangikabil na iti ito yan, tamuduna jay lapayag ti tao kaslangay nga konektar nakit nga rod di jay. Tapno dayta nga tao denggen nakit nga rod iti sao kaslangay na i-connect na isaksak ijay dati kuryente nga nagtalan ijay sao iti Dios napan iti tao ket naagasan. So kasi kung mga agpaiso ti mapasama kada tayo Reverend Lester, saan ka di? Niya ti pampanunot. Kaya na po, kasi di ko nanda, isaot niya ako ba't makapaimbag. Makapaimbag. When. So, DJ ket nagpintas pa ito, inuuntay nga ituloy pa nga kitaan ket nga rod. Kadag ito nga tiempo, saan ka di nga uso-uso ti ito yung makunkun nga power bank. The power bank mo, Reverend Lester. Awan na po. Awan. Ikatangan dakto. DJ, di ko na da power bank. So kadagiti awan ti power bank na sang kadi nga. Mapumuludak man ti power bank mo. Tayo saksak ko yung cellphone ko nalubat. Nagpinta siya nga kasla nga imahen nga kadagiti nga tiempo. Ti pa nagbalin tayo nga power bank. Para kadagiti datuma. Tapno agbalinta tapno makangeg ti daduma ti sao ti Dios. Mas lang agbalin tayo nga power bank mata. Yan kasano nga agbalin tayo nga power bank no saan tayo met nga na charge. Umuna. Saan tayo nga mabalin nga mausar saan tayo na charge. So muna nga agpay so ma-charge tayo kuma babenti sao ti Dios. Tapno babenti balikas tayo met ken aramid. Nakitaan dagiti daduma akit DJ ti wagas nga denggenda ko mga agpaiso iti sao iti Dios. Tadi nga rod adumet agpaiso dagiti kabsat tayo nga kayat damet ko mga dumngeg nga ta iti sao iti Apo nga awan ti mangegda. Tawan ti mangbalikas. Awan mangbalikas tanaumal tayo. Kasi amat data. So nga di nga rod masapol maagasan tayo nga agpaiso tapno denggen tayo ti sao ti Dios at ti may balikas tayo kajay. So siguro adu ti maumumel kada tayon. Isu nga adumet dagiti tao nga saan nga dumdumngeg iti balikas ti tao tawan ti mangibalikas. So nga tayo kumangagpaiso nga nakangeg iti daytoy sao iti Apo aket so iti anong tayo sa ti responsibilidad tayo sa ti mission tayo ako naan kat nga rod iti tawon iti mission nandiyo ko natay tema na dayto Reverendo Gifted to give. Gifted to give. So when paruburan tayo tapno iparabor tayo sang kadi. So DJ iti mabalin nga tayo paymet inayon kabsat kang Kristo ket dan sapay iti napanunot ni Reverend Lester nga inayon kaya. Pintas dito power bank nga ikat malagip ko dagiti the message niya Pope Francis, especially kada kami nga agtutubo. Well, dagiti agtutubo kat dia full of energy. Kasla power bank da nga adu iti they are na charge da talagan. Kat dito alukuyan matlang dagiti kakadwat ang agtutubo to use your energy for the good of other people, for the good of our Mother Earth. No dagiti kunada kan word dagiti lalakay medyo maloblobat dan. And with the energy, with the enthusiasm of the young people ket data adamanan iti da kayon ti mangipush as long as you are using your energy nga dagiti banbanag nga makadadael diket dagiti bambanag nga mapintas dagiti nagpintas piman ngay di aramidan ti agtutubutat tang ipinpenetrate da iti social media to spread the word of God to just share the word of God dagita ti akam tayo saan tayo nga punuan ti social media iti nagpapangit nga negativities. We feel social media dagiti nagpipintas nga bambanag words of encouragement so dagita apo iti akamet dagiti agtutubo wabigbig met ti simbaan nga na charge kayo kung kamuan og paiso diay
Ngam di ay mat iti since we are full of vision, we are full of dreams kat data. Ita ko mai-contribute tayo mat kas may nga agtutubo iti detoy aglawlaw tayo. Ito po. Amen to that one. So, manen, kadagiti nga agpaisumata kabsat nga agtutubo, datayo nga agtutubo. Agtutubo tayo, agtutubo, niya. Agtutubo, kaya di siya agpaiso ti karit kada tayo. Nang runa dahi ti agpaiso pa nang usar iti social media, ti panangiwaras iti saw iti Diyos o iti social media makuna. So nga sangkadingan ni ito yan, blessed nga Akutis. Blessed ni first name nan. Lipatak pen, blessed Akutis nga na beatify kapugat nga rodmat iti dayta na santuan na panagbiag na ken dayta kaputa naabutan na daytoy nga tiempo ti social media and everything inusal na dayta nga mang-evangelize kadagiti kabsat na nga agtutubo. So nagpintas man di jay nagpaiso kabsat. So tay manen dawaten ti panulong iti apo tapno maarami tayo daytoy nga anong tayo. Ket well kabsat Kristo ni na tanon manen ti tay panangi kibos iti dayti programa tayo ket dapay kumapay ti anyway tuloy tento nga kitaan day siguro no sumarsarunungan tayo panagprograma ti jay makunkuna nga approaches to the Bible tapno may palagip manen kada tayo dagita ket nang runa siguro kadagiti gimgimong ada di makunkuna ngamin nga basic Bible seminar nga siguro maangay to daytoy no pumimpintas iti tiempo tayo. Kaya nang runa launay adadtoy ni Reverend Lester nga iso na iti commission director dayto iti commission on biblical apostolate. So iti diocese tayo kano iti CBCP adadang ito yung aron nga duma-duma komisyon nga konsumisyon na commission nga tapno may pataray dagitoy programa iti simbahan. So may isa ka dagitoy iti Commission Biblical Apostolate ket mayunay-unay daytoy piman actually saan nga kaslang to be treated as simply one of the commissions man daytoy ket nga ti background na namin daytay ti backbone kuma ati amin nga programa dayto nga ti sawi ti Dios. So dijay. So anyway ket no palpalubos di apo in the future adanto ko man dagita makunkuna nga basic Bible seminar kadagiti parokya kadagiti gimgimong. So dijay ket kasi baga tayo ket nga bigat ket birthday ni Natay Santa Maria. So gibus tayo dayto iba beniti may isang Marian song pang kararag tayo lang, pang dawat tayo, ti panangibabaet ni Natay Santa Maria. Ang kasakbayan na rin dyan, ikat nga ron, kabsat, pamakadang balikas, so naipun ka ni kabsat tayo, Reverend Lester. Well, kabsat, ibalikas ko kat panagyaman, kada kayo amin, nga may makikadwa kada kami, panagyaman mat lang, kini Father Berlin, iso namat iti mangiya matmaton dito yung programa. Ken kada iti mat lang, ng iti DCWT for this opportunity to celebrate with you the Word of God. Nagyaman kakabsat. Thank you, Reverend. So thank you, Met. Kada kayo kabsat yung Kristo. Da kayo amin nga mang subusubaybay. Iti dating program, iti radyo, iti Facebook Live. Iti Diyos kuma, iti mang bendisyon kada kayo kang kanayon. We would like to express our gratitude to our Bishop, the Most Reverend Victor B. Bindico. Pagyaman, Met, kani Sir Rafi Ignacio, the Master Control, the pagyaman met kani Station Manager, Reverend Father Mark Batolne, ni Brother Denver, kanayin tumultulong kada tayo, kaya manen kada kayo amin, sapay kumaiti Diyos, timang bendisyon kada kayo. Kitigibos tayo nga roday tuwing panagprograma tayo, babayan iti may isang Marian song, dawatin tayo iti panang ibabaet, panulong ni Natayo Santa Maria.
kabalin kan managayat unay a Diyos, ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Amen.